Hangin Adam masa i mawhna in i ut a i ut kei zongin, i deih a i deih kei zongin, i accept a i accept nuam kei ta zongin, mi khempeuh tungah hong om in, Adam nihna Khazih hotkhiatna in a um mite a bek hi sese ahi hiam? Adam masa i mawhna i vekin luahsuk napi hang, Adam nihna hanga hotkhiatna zong i vekin bangcia ngah lo se i hi hiam? A mang lai-in, why first Adam's sin is universal and second Adam's salvation is so limited? Salvation i ngah nadingin i up, i accept kul sese hiam? Hih tawh kisai a ngaihsut huai mahmah, theology limtaka sit ngeite na i ngaihsut mahmah khat ahi hi. Adam i hangin leitung mi khempeuh mimawh a suak cih pen Roma a lian 5 i ong gen bulpi ahi hi. Tua zah khat mah in Roma a lian 5 in a ong gen bulpi dang khat in a bang hiam cih leh, ahi zongin Adam nihna ahi Jesu hangin a nuntakna i ngah hi ci. Adam masa hanga si, Adam nihna hanga nuntakna ngah. Ahi zongin a en i et suksuakte Adam masa hanga a site pen thei in thei ta kei lehang, Adam hanga si, Adam hanga sangin sang ta kei lehang, ut in ut ta kei lehang, Adam hanga mimawh suak. Tua hileh bang hangin a Adam nihna hi Jesu hangin ut in ut ta kei lehang, sangin sang ta kei lehang, bang hangin a nuntakna ngah lo hiam cih dotna hi. A hoih mahmah dotna, ngaihsut huai dotna ahi hi. Ahi zong Lai Siangtho i ette bang mu thei hiam cih leh, Adam hanga mi khempeuh i sihna ah mi khempeuh zong a kihel hi hang cih kiphawksak masa nuam hi hang. Piancil a lian 1na ah Pasian in ama lim le mel suanin mihing bawl ci photphot hi. Tua ciangin a Adam le Eva ci ni. A tomin Piancil a lian 5na i et ciangin a Adam le Eva in a tang nei suk uh in a, amau lim le mel suan, Adam in a ama lim le mel suanin tang nei, ama lim le mel suan tang nei ci suksuk hi. Mihingte Adam lim le mel suana a piangte, Adam i si le sa sung pana a piang, Adam i sunga a om khin i hi hi. Hebru a lian 7na sungah Abraham in a 11 a piak lai-in a khal sungah a tusawn ding ahi Lot, Lot hi dih zen ken, Levi om hi ci. Abraham khal sungah Levi om. Adam sungah mi khempeuh om khin. Adam lim le mel sungah mi khempeuh hong kibawl. Tua ahih manin Adam i mawhna amah bek a mawh hi lo, amah i si sung sa sungah ei a vekin a, i vekin om khin i hih manin i veka mimawh a suak i hi hi. Tua ahih manin ut in ut ta kei leh mimawh i hi hi. Jesu sungah ahih leh Adam nihna hi a, ahi zong Jesu tawh a taktakin si le sa liana i kizopna om lo hi. Jesu tawh si le sa in i kizopna om hi leh, Adam tawh si le sa kizopna om ahih manin mimawh i suah danin Jesu tawh si le sa i kizopna om hi leh mimawh i suak, mi nuntakna a ngah pah ding i hi hi. Ahi zong i kizopna om lo ahih cianga nuntakna a lu, ama thu le ama thu nuntakna a ngah i hi kei a, amah i up ciang beka a ngah i hi hi. Tua pen a man bang ci hiam cih leh, keimah in a vantung pana hong paisuk khomun ka hi hi. Ka sa ne un ci, ka si dawn un ci. Jesu tawh ama thu le ama thu a kizom lo i hih manin ah, koici banga kizom thei ding, a sa ne ding, a si dawn ding. Tua hi leh Adam tawh i kizop dan hong suak ding hi. Tua hi in Jesu sa ne lehang amah tawh si le sa kizom, Jesu si dawn lehang amah tawh si le sa kizom suak ding hi manin ah nuntakna i ngah ding hi. Tua hi leh koici ne, koici dawn ding hi hiam? Johan lian 6na sungah limtak in hong gen hi. Upna, amah i upna tawh ama sa ne a, amah i upna tawh ama si a dawn i hi hi. Tua hi in Jesu i up ciangin ah amah tawh si le sa ah ci mai ni, a kha, a na khempeuh ah ci mai ni, a na khempeuh ah a kizom i hi a, ama pumpi zong ne, ama si zong a dawn suak i hih manin ah amah tawh a kizom i hi a, ama i hong piak nuntakna, nuntak tawntungna a ngah, a nei i hi hi cih tua Lai Siangtho hong gen ahi hi. Kolose a lian 1 a neu 15na ah, Topa Jesu pen Pasian i lim le mel suana kibawl hi ci. Mihingte Adam lim le mel suana kipiangsak hi a, Jesu Khazih ahih leh Pasian lim le mel suana kipiangsak hi. Mihingte Adam lim le mel suan, Adam sisung sasung pana piang i hih manin ah a mawh i hi hi. Jesu Khazih Pasian lim le mel suana kibawl hi a, ei tawh i si le sa lianah i kizopna om loin amah a tuam ahi hi. A pumpi ding Pasian in ah a tuam a, a bawlsak hi ci-in ah Hebru a lian 10 a neu 5na zong mu thei hi hang. Tua hi in Jesu Khazih Pasian lim le mel suana kibawl, amah tawh koici banga kizom thei ding, si le sa vai-ah ci ni, a si ne, a si dawn a, a sa i nek uh, koici ne, koici dawn, amah i upna tawh a si a sa a ne a dawn i hi hi. Tua hi in ut in ut ta kei leng Adam sung panin ah mimawhsa in i piang a, mimawhte i suak hi, si le sa in amah tawh kizom hi hang. Tua dan mah in ah Jesu i upna le amah tawh a si le sa kizom, a si ne, a sa, a si dawn, a sa ne i hih manin ah Jesu hong piak nuntak tawntungna a ngah ding i hi hi ci-in ah tua kiphawksak nuam hi hang. Tua Jesu a ne kha nai lo, a si a dawn kha nai lo i om a leh tuni Jesu Khazih a sa ne a, a si dawn a, koici ne, koici dawn ding, amah um ding, kei hong gumpa hi, kei mawhlawh tawi a, kei sih tang dinga a si, ka mawhna khempeuh hong puakkhiatsak, Pasian hehna thoihdam a, ka mawhna khempeuh a sisan tawh hong sawpsiangsak pa hi ei, ci a na up le na up phet in ah amah tawh kizom na hi a, nuntak tawntungna a ngah na hi hi ci-in ah tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.